Tere, mina olen Kristi Rahm ja tahan teile täna tutvustada sellist mängu nagu Lightbot. See on siis nüüd mäng, mis juba on väga lähedane programmeerimisega juba sellepärast, et siin tuleb anda just nimelt robotile siis väga üksikasjalikke käsklusi selleks, et ta midagi teeks. Nii vajutan siis seda play nuppu, veidi kannatust ja kohe hakkab mäng pihta. Nii, valin siit siis New Game. Ja selleks, et alustada, on vaja tühikuklahvi vajutada. Nii, siin on siis üks robot, kes jõudes sinisele ruudule saab siis ennast laadida ja nii, et läheb tal lambike põlema. Ja näete, alguses näitab ta siis ära ka selle, missuguseid nuuli või missuguseid märke peaks siis kasutama, et seda ülesannet sooritada. Nii, no hetkel on hästi lihtne, ta peab lihtsalt liikuma otse ja siis lambi püüdma põlema panna. Nii, no esimene ülesanne läks meil kergesti. Vajutan jälle tühikuklahvi, tuleb järgmine ülesanne. Nüüd on siis takistus, millest on vaja mööda minna. Selleks pean ma siis laskma mehikesel kõigepealt astuda. Siis ma panen ta keerama õiges suunas. Siis ta kõnnib edasi. Nii, no vaatame, kuhu ta siis jõuab praegu. Nii, nüüd mul on vaja teda uuesti pöörama panna. Minu enda jaoks on see pööramine just selline kõige nagu keerulisem osa, sest alati ei õnnestu kohe endale õiget pidi mõelda, nii et liiguks õiges suunas. Nii, siis jällegi otsel sammud, no nii vaatame, kuhu ta on jõudnud. Nii, nüüd on vaja siis jällegi ta panna pöörama. Üks samm. Ja peaks lambikene põlema minema, nii vaatame, kontrollime. Nii, ja saimegi hakkama. Järgmine tase. Nii, nüüd on vaja siis juba nagu näha siin kasutada veel ühte uut märki, see on siis hüppamise märk. Nii, et kõigepealt astub ta siis ühe sammu edasi. Siis ta peab hüppama üles ja siis ka alla. Nii, siis astub ta ühe sammu ja peakski minema pirn uuesti põlema, kontrollime. Hüppab põlema. Nii, nüüd on vaja jällegi tal pöörata. Pöörab, astub, põleb. Nii, astub ja põleb. Nii, vaatame, kas töötab ka. Hüppab, astub. Nii, ja saimegi hakkama. Järgmine tase. Nii, nüüd on siis vaja jällegi edasi liikuda. Siis on vaja hüpata kõrgemale, veel üks kord kõrgemale, samm edasi. Nii, vaatame, kus ta jõuab. Nii, nüüd on vaja jällegi teda pöörama panna. Nii, nagu ma ütlesin, see pööramine on minu jaoks alati selline kõige keerulisem. Vaatame, kas keerab õigele poole. Keeras küll. Nii, läheb otse edasi. 4 ja 5 samm ja tuli põlema. Nii, nüüd ta peaks töötama õigesti, vaatame, kas nii on ka. Nii, ja õnnestuski. Nii, jällegi tühikuklahv. Nii, nüüd ta alustab hüppamisega. Liigub edasi. Nüüd ta peab jällegi pöörama. Läheb jällegi edasi, 1, 2, 3 sammu. Nii, siin sai üks ülearu võtame ära, sest et kui siin nüüd liiga palju on neid asju, korduvaid tegevusi ka, siis võib juhtuda, et nüüd ei mahu ära. Nii, 3 sammu edasi, nüüd ta peab jällegi pöörama, hüppama ja peaks lamp põlema minema. Nii, vaatame, kas mul õnnestus nüüd esimese korraga õigesti teha. Nii, no seekord läks väga hästi. Nii, et samm-sammult läheb siis see asi siin keerulisemaks. Nagu näha, nüüd on põlema läinud uued tuluksed, need on siis juba funktsioonituluksed. See tähendab seda, et siin ma pean nüüd hakkama juba väikest funktsiooni koostama, et siia siis ära mahuks see, mida ta tegema peab. Nii, ja siis kõigepealt ta peab ikkagi edasi minema, selle paneme siia samma. Siis ta peab hüppama.
ja veel korra hüppama. ja nüüd peab ta keerama. nii. nüüd, kui ta on hüpanud ja keeranud, siis peaks ta nüüd uuesti hüppama. ja. nii, hüppab, hüppab, hüppab. ja nüüd peaks tuli põlema minema. nii, vaatame, kas siiamaani töötab. hüppab, keerab, hüppab. nii, läks põlema küll, aga nüüd selleks, et mul ära mahuks, on mul vaja mõelda siis funktsiooni peale juba. nii, mina ütleks, et nüüd ta peaks hüppama veel korra. nii, ja siis peab ta pöörama. nii et ma võtaks nüüd funktsiooni, alustaks siit, et ta peab pöörama. siis läheb otse, otse, otse. teeme siis siia F1. nii. ja nüüd ma panekski siia siis selle F1. nii, ja seejärel ta peab pöörama jälle sellepärast, et nii, ja nüüd uuesti F1. nii. ei ole ka, see peab natuke teistmoodi lähenema. nii, no vaatame, kuhu ta praegu jõuab. nii, hopp, hüppab, ahah. nii, nüüd ta pöörab, nüüd mul on vaja uuesti, et ta pööraks uuesti ennast. hüppab F1, pöörab ja nüüd peaks olema F2, aga F2. nii on see, et ta läheb otse, otse, otse. siin nüüd tuleb nii otse, otse ja paneb lambi põlema. nii, aga mulle tundub, et siit peaks nagu midagi veel. pööramine peaks nagu veel olema F1. nii, jäades selle ära, ma paneks selle F1 korra veel siia. vaatame veel, nüüd õnnestub. nii, pöörab, tuleb siia, nii. nüüd pöörab F1 ja F2, vaatame, kas nii tuleb. pöörab. ja F1 ja F2, vaatame, kas see töötab. nii. sinna pöörab, läheb tagasi. nii, ja õnnestuski. ja siin on neid tasemeid muidugi järgneb jällegi veel ja veel, et mõnusat katsetamist teile kõigile. Laitub boti mänguga ja igal juhul see on nüüd küll juba täpselt selline mäng, mis on väga-väga sarnane päris programmeerimisele, kus siis samm-sammuliselt tuleb siis käske anda. ja kui läheb midagi valesti, siis tuleb seda muuta ja parandada. ja nagu näete, siin tuli sisse ka juba funktsiooni teema, nii et see on juba päris selline õige programmeerimine siin. nii, mõnusat katsetamist ja koos mängimist teile kõigile.